Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto takhu mkhu mma mpha no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Bsing khe nrao no ang kaba ou, bo taoh wo ang video short khe banaomo yaphang ching yo mchu dapsouh ya ha ni nainaima ba panda wo. Bsing khe tini yo ang nrao joto no khupor the thaisu sa ye khnari choungmo sing khe, April 19 wo nching yo Bru resettlement start khe ha. Aboro ni bsing yo zaga khongbroi, Ambassa sub division bai, ong khe Longtrai Valley sub division, ong khe Panisagar sub division no para khongnoi, joma wo khongbroi raisa ha. Aboro ni bsing yo Panisagar sub division ni Khahamthai para hing ye chung joto sipai ye tong ou. Abo Khahamthai para wo brekhe ye Tripura government le haba laphi ye tong, abo ma no nrao joto no sirimchu ou. Nrao joto abo video no nai ye nrao khaphang wo bichar khe ye choungkhlai la di. Tripura government ba chung no kaham khe de choung, hamya khe de choung, Tripura government ba brekhe haba laphi tong, abo no nrao joto bo video no nai ye nrao ni khaphang wo chung ye prathona khe khruh naima ba panda wo ang bo video nrao no short khe ye banao ye ang phruh nai. Acha, nini mung le kma phi? Aini mung khe Molendro Reang. Para le mtui phi? Hamsa para, relief camp ni. Hing khe nini ration card number le bsa phi? 238, Block D. Block D. Acha, ang khe nung le Hamsa para le tma khe phi? Hamsa para branch MBDPF secretary. Acha, boro khe plot mai ye nouh tang ya ni hing ye sorkari bai notification ri tong ou hing ye khna ou, abo le tma bo ye sa sakhna ra. Abo khe, ada ha khe skang poila khe plot ri ha, a plot ri yamo no, plot baohlai ha, plot baohlaimo se, je sko skang do ye tangmai nai, abo no khe tang ri ha. Khe abo plot mai nai rao khe brao ni material, tma tmi bibinno already khe mai ya khou. Khe brao paithum tong sni, je skang tangmai nai se jepho tang ra di hing ye, je settlement, government rao decision khe ye, tang ri khe brao khe taoh khe plot kroi thanng brao le. Kroi thanng khe, abo tao se brao ni khe show cause notice mai ha, koi ekjon khe. Khe koi ekjon khebu dalam tuise rao wo mai ha, wise leveling khe nai bu kthai ya, nouhthai bu ka ya ong khe, tang mai ya ong ha, abo ni tate wo plot, aro wo brao ni show cause notice mai ha. Abo dei khe bibinno problem ong ha, abo dei khe ong ha na. Show cause notice ri yamo le khe nouh suh so ka phi? 33 family. Acha, bung khe tre tre zaga resettlement zaga wo le development bangma khe ye ong mi hing ye khna ou. Khe boro le naiphi nai mi asuh so ma tang khe ong ye bo le tma ni karon no phi khe? Abo khe tre zaga wo khe chung nuh ou, chung si ou. Poila wo aro tang ya khosning, settlement khe ye khosning se already current, road clear khe khe yag ye, water rao pah clear khe khe ou, hing khe ro khe khe ya. Khe ong ye, taoh wo se khe ti ou, hing khe bo watoi ni, rain ni season ong tongmo ye, tini yo mphang pho soti mai ya, road ni problem, hing khe water ni problem, hing khe current rao pho no kroi, khe choungmo dei, chini nouh rao pho no smart khe, naithaoma khe chung randa rao ri ye pho no tangmai ya. Abo dei khe bepar ong ou, hing khe abo ni tate pho no delay ong ou. Khe taoh ang pho se tini yo nouh rao tangnai hing ye daito ekjon para ni brouh bai pho no ri yag ou. Abo mphang soti bianai se mai ya, watoi wa tong mi. Khe soti phi pho first dormitory ni jora rungmai nai, aro nching khe uchih baikong bai baphi ye, kosto khe aro tinanai hing khe double head load, double kereng nang thanng ou. Khe ma chini mai marma khano 1,50,000, aro mphang pai ou, bibinno pai ou khe, khokchimo bai khe cover pai mai yang ye, poribar problem. Abo dei khe chini road betha khe chaya, skang ching yo kaham khe snam ye, zai khemong khe bodei khe chung Hamsa, tini Khahamthai para, Borani para, Waingbo area wo settlement ongnai rao pho asuh delay phong ya chung. Aro mo ye main khe government no samchumo. Chung pho daiphroi daiphroi no ro wo settlement kaham khe clearly khe pai ye complete khe ye smart khe chung pho no chini bkha bai tongchu. Are hingphi pho government se chung no delay khe ye, brao se khe tong khna hing ye chini bkha bai ma choung. Man khe chung no kaham khe khe ni choung khe, chini rama, daiphroi daiphroi brao haba la ni thou, current daiphroi clear khe ni thou, water daiphroi clear khe khe, chung main lama rao kaham ong khe, chung chini material tuibi ye phai mi ou. Hing khe tre zaga khe material rao pho aro zaga wo lamai ou, chung khna ou, Bongopha Haduklauma rao khe material abo mphang tini bibinno se aro zaga wo maithao ou. Khe ro chini khahamthai, tini uaing bo area wo le mphang kong abo ro lamai ma kroi, mai ma kroi, juga tuibi nai Hamsa para ni ching yo. Khe gari bai bau ti nai tong khe, watoi bu ba wo, lama bu chaya ong khe, tuibi mai ya no, abo dei khe chung, ada ha le, tangmchu pho tangmai ya khe, daiphroi paimchu pho paimai ya khe, chini delay ong ou. Are ong bai bo government uaingsouh bai khe, kaham khe, bo lama rao pho clear khe current toi, je nusu ni bo wo nangmo, khe para khacha khe nangmo manoi no, daiphroi daiphroi chung no clear khe khe ye, bo chini situation hamyama no kaham khe khe ye, zai khe nung thou hingmo ma, government no pho onurudh khe ou. Acha, khe boro wo joto suh khe taoh wo plot mai painaima le nouhthai family kebsuh so kaphi ha la? Nouhthai plot mainaima khe 136 plot mai ha. Boro wo tang pho no tang ha, onek jon le. Are ha na. Acha, sorkari le taoh bo buskang 31 August ni ching khe, je bo plot mai ye nouh tang ya khe tongnai rao no khe mairong mai khe mthaoh nai tmang nai hing ye hing tong ou. Abo ni baoh wo le nung le tma khe choungphi? Abo ni baoh wo khe, tini yo abo plot mainai rao pho, brao choungmo dei abo plot maimo loke, zaga hamya ni karon no sei. Hing khe mung bai ye brao tangmai ya sei. Brao pho no tangmchu ha daiphroi daiphroi no. Khe mphi pho abo zaga brao posondo hamak ya, khatungmai ya. Boro thoi ya ha ni jibon, jibon tong ye future ksung ksung thanng pana ong ba ye. Taoh khe chung pho permanent settlement ong pana wo sei. Khe mung bai ye abo no khatungmai ya, boimai ya ni karon brao pho no tangmai ya sei. Aro bai ye government pho chung 23 year, hing khe taoh bai khe 24 running khe ye chung relief pho chung tong ha, abo no chung khatung ya hing no, chung tong, chusi ya chung pho no. Khe ongmo dei government pho no chung no kaham khe khe ni hing no agreement khe khaoh ye, tini yo Tripura wo no settlement ong pana chung no zai khe ha. Khemo chung bari khe khakchang ou, hing khe central government rao no pho no chung khakchang ou. Khe khakchangmo ni loge wo brao pho chung no tahsa kaham khe khe ye, je bo show cause notice mai ni rao no pho tahsa naisnam ye uaingsouhmo bai khe, kindly khe, please khe, naisnam ye brao no tre location, brao khatungmo, nusu ongmo dei brao no pho tahsa maya ong ye, khatungmo zaga wo tahsa borsa ye, suri ye, tang ri ma khe zai khe ningthou, khe mairong mai kha, mthaoh phi ni hing ye no show cause notice rimo rao no uaingsouh mai khe tahsa update khe ye, abo no kroi khe khe pana wo sorkar no saingphi ou, uaingsouh mai khe, aro mai ye chini brouh no tahsa kaham khe je show cause notice mai no sahka wo, tahsa zaga kaham rao, location kaham, tahsa nai ri ye, tang ri ye, je abo brao ni mairong mai kha 31 August wo, pah ha brao ni je relief ni brao ni maimarma facility no stop ya man khe tahsa brao no update khe ye, tahsisa brao no chance ri ya nai khe sorkar ni sahka wo uaingsouhma saing ou, khakchang ha. Chini mung le kma phi? Aini mung khe Laldin Puya. Nung le para le buktui ni phi? Para khe Hamsa para ni. Khe Hamsa para wo le nung le ma designation tui ye tong phi? Hamsa para wo khe kemo khebu branch MBDPF ni vice president khe ang designation tui ye tong. Acha, taoh bo nung tongmo le tma ma para klái khe? Bo khe Khahamthai para. Bo Khahamthai para wo pho ang bo para zai khe man baoh panda wo government rao snammo mthoh nungphi ha, motivator khe ang tong keha, ekjon. Mane bo Khahamthai para khe relief resettlement khe man baoh panda wo para khemo ma. Khe boro para le tre tre zaga ni slái le betha delay ong hing yamo le tma jat ni karon baoh ye boro le asuh delay ong klái? Bo tre tre zaga ni slái yo boro delay ongmo, main khaukchuimo khe, chung nouhthai, mungha nouhthai suya kho, nouhthai mai ya kho sni skang wo se rang dari ha, chung no sorkar bai. Sorkar uaingsouh ye dam deng ha, brao no nosto khe hing dam deng ha, abo to chung samai ya. Rang dari ha, rang dari pai ye nouhtha tini krung ye nouhthai chung thir ongmai ya, mangmi thir ongmai ya, lama pho khasa khana ong ya, sorkar rang damo se, current pho kroi, tui pho kroi, nouhthai huhthai pho are wai yagmo se, skang wo plot buai ya ha, buai yag paimo se, brao, sorkari JCB ri ye ha wai ha, wai khe bsa ha missing ong thanng ha si aro, mai sing ya. Jate rai nouhthai tongmo se, ha wai ya mi, ha tang ba ye tangmai ya, ha pheh ha tangmai ya khe ong thanng ba ye, late ong se chung nai. Acha, taoh khe taoh wo boro wo, basic facility pho nung ha, tikhe tma tma ma khaukchuima le tongphi taoh khe taoh wo ro? Chini thing le khaukchuimo le, sorkari kaham khe nai mde nai ya de chung sa la paimai ya. Khaukchuimo kma, mnusu thanngnaima ro phai ye chu tangma nang thaohmo kma, tui nang ou. Tui kroi, hor pho nang ou, ho kroi, khe ro phaiphi ya naima ni tini nouh huh tangnaima ni ho lanai kmanai, ada le cement bai tangnai tong, ada le mphang bai tangnai tong ou. Abo le jan khasouhmo ha, abo ho lanaima lama se kroi. Khasa khanang khe chung no tini krung ri khe ri ya, ktor klo phaiphi khe saruhlaiphi khe no khenai, khenai, khenai phi ha, abo phaiphi ha, tender pai thanng ha, pherao ma thanngphi ha, abo dei sroh khe ong tong mi, chini problem betha sa la paimai ya, sa khe betha gbangma se. Detail khe de sa samai no nung? Detail samai ou. Detail khe sa khna ri di khe. Detail khe taoh samo, chini Khamthai para wo, kman jora poila Khamthai no, sorkar bai ro location khe nai ha hing ye, location ong ya no saing la nai ha ang se Laldinpuia se. Ang bai taoh krung ri ye bengslai wait khe ye bengslai tola khe ye khemo no betha khe khasa ou ang. Sorkar no pho betha khe, sirim chu ou. Mangmi, chini khaukchuimo problem betha khe ye tongmo khe kma. Poila poila chung tai samo rang stao ri ha, rang stao rimo nching yo se jan jan nouhthai lanai hing ye skang wo brao sorkari rao measurement lob zai khe pai khe ha. Aboro se jan jan nouhthai lanai hing ye ada khebu, space kroi khe ye asta thahlai thahlai khe ada ha wai ya khe kta khe ong thanng ha. Abo dei khe ong ye chung nouh tanglai mai ya ha. Khe tre khe tui ri phai di, building tangnai gbangma tong hing chini, Khamthai yo. Building tangnai rao tini la sing ye tui mai ya. Jan jan ni sarang paija se berai wo dumja se watoi tui ye chaoh se tangpaima tong. Khe abo, tui rinai, DWS rao no tui ri phai di hing khe de lama kroi brekhe rimai nai are hing yag ou. Abo kauboi sei. Khe lama RD rao no thanng hing phi khe de sorkari sanction ma tang ya ni chung khe rimai ya watoi baoh ye are hing yag phi nang kha. Are mang khe ye ong thanng ou. Khe nouhthai ada ha pap zaga le chung machang tang ya, pap zaga le building pho no tang ya. Machang tang ya mani building sasu waismai ri ye jobori kthai ya khe ha kta wai khe nma rao tongmo. JCB la phi ni khe, JCB khe nougkha sapta pho tongnai ya tender pai pherao thanng nang kha. All Khamthai para wo JCB tongmo se thai chouh se nouhthai leveling khe man bo. Khe bo DWS rao le available no brao le tang tong ou, brao khe tui tanki no tang tong ou. He abo dei khe ong tong ba ye, chini brouh nijer nijer cement ho ye, nijer nijer mphang ba ye, tini bo suh ula sing ye tang tong ou. Boro 500 family tui nai hingmo se, taoh wo, taoh khe taoh wo chung tang tongmo le 150 rao se ongkho nai nuh. Mang mi, khaukchuimo bang mi tang lamai ya. Khe rang damo bu baluh thanngphi ha chung, chungmo dei pho ongmai ya. Khe nijer ni pocket bai khe, sal porti, brao sorkar visit khe phai ou, akhe khe nai aro brouh phai di, phai di, hu ma phaiphi nang kha. Abo nijer khorso khui ye. Chung boro chu tang phai nai dormitory pho chu phai mai ya. Tai samo tui kroi ho kroi ba se, chini problem le betha khe tong ou. Khe nouhthai pho are, to, chung to, bank account sapmo dei, hadu klau, bongo pha bro to ang thanng nuh ya. Arpho YouTube rao kma rao nuh, zaga beng ye plain kaham se. Bo se chini khe plain ong ya, hathái sa le tong ou. Abo hathái ong ba ye tola wo se thekanoi ktham nouhthai khe ya khe, jang sahka tangnaiha building tang ye ha wai ja khe, tola le pap no tangmai yang tha. Aboro lai ya, mang ba ye lamai ya. Are sorkar bai chung no bar bar hing ou. Abo no se chung pho lamai ya, bodeimo le, bodeimo le hing sa ye. Bar bar chung sa pho chung no le dam se ri ya khe ong ba se. Main le chini problem le tang le mai ya khe ongmo abo se. Acha, taoh khe taoh wo khe ro Khamthai para wo je plot mainaima, 33 family de tang de no notification ri mi hing khna ou. Khe bo buskang 31st August ni ching khe brao no to mairong mai kha mthaoh se, ang khe je skang first installment rimo 50,000 de ha tma de ha, abo ma pho pherao la nai kmang nai se. Khnamo dei yo khna tong ou, abo ni kaukma le nung le bekhe choungphi? Sa men spai sa khna ra. Abo ni kaukma pho are no, nrao taoh wo nrao brao phai ya khe chung no sungphai ha ham ha. Abo ni skang le chung bar bar mkhu bai khe ye SDM phai ou, DM phai ou, brao phai khe de taoh samo mairum thaoh nai, August are nai, are souh nai, are hing. Taoh bo August sakhol pheh chisa wo khe mairum thaoh nai no chung notice le mai no tong ha. Are phi pho bo no pho chung brao mthaoh nai khe mthaoh stu chung abo sapai mai ya, mang mi chini khaukchuimo tong ou. Mang mi bo chung no ri yag phi hing sing khe, tai samo nouhthai bodei bodei ong thanng mi, are khe ong thanng mi chung tang mai ya, are khe are souh ou hing sa pho, brao se apoiti lai ya. Je brao sorkar ni ain tong ou, ain tong ou, sorkar ni ain no sroh brao torao ye, tini yo chung no lekha pho no ri ha, khe chini first installment pherao lanai hing pho no hing yag ou. Akhe ong ba ye bo Khahamthai para le chung le joto khusi khe tongmo se, sorkari se chung khusi khe tong ni hingmo no toing choung ya nai pho si ya, abo dei sroh khe khe ba ye chung pho betha khe uana no tong ou. Uana hing phi pho no kpaklai thanng ba chung maha khe mai ya. Are hing phi pho ang sorkar no samchumo le, taoh waiha chini khaukchuimo no mchi ye, taoh waiha brao ba brekhe ong mi. Boro wo chini all signatory rao bai khe DM, SDM deng ha, tre higher authority pho phai ye chung no visit khe spot verification khe chini problem no naiphai sing khe betha khe khakchang ou. Abo phuh wo se chung bodei bodei ong mi hing ye chung no mchi ye brao notification ri phi pho, chung khusi ong ou, ong ya mani je brao choungmo bai khe notification ri ni hing yagmo le sorkar choungmo pho bul ong khna. Abo mi sorkar no tre ang kau kchai mchumo le bodei ong ya mani chung no kaham hing ye brao khe ni choung tong mi sing khe taoh sisa naismai ye. Basu bosi 23 tong ye taoh 24 ma hing ha. Boro wo chung boro se khakchang ye khaphuh ye para Khahamthai hing ye chung phakhaoh phimo no se. Bodei khe sorkari chung no khe ni dobordosti khe ni hing hingmo le, chung proja rao pho no betha khe kha sa le, kha sa sung ha khe no ma tong ou. Are hing phi pho, taoh waiha brao no samchumo le, brao ni khaukchuimo bai proja ni khaukchuimo no mchi ye, bo mairum thaoh ni hingmo no le brao pho withdraw mai sing khe hamnai sna hing sa sorkar no ma siri phi mi sa. Khakchang ha, nrao joto je jon bo video yaphang ching yo mchu dop souh ya ha ni nai ye tongnai rao no, nrao share khe di, like khe di, bodei khe bipodo toi dei ktorma khe khe ye tongmo rao. Tini yo nrao ni prathona bai brao safe ongmaimo lama tong ou, ongba ye ang nrao no phnuh mi sei. Are ba panda wo bo video lo ha spread ong ye joto si ya naima ba panda wo nrao joto no kabam sei. Khakchang ha.